Бүгүн биһиги биэрибит бастакы аҥарыгар суолга иискэ сэрэхтээх буолуу инспекциятын инспектора Анна Жугусова кэллэ. Анна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Евгения Петр үтүө сарсыарданан, үтүө сарсыарданан күндү саҥа күн көрөөччүлэрэ. Бүтэһик кэмҥэ Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка өрөспүүбүлүкэ суолларыгар дьону түннэрии көтүү элбээтэ. Ол курдук, холобур былырыыҥҥы сылы ылан көрдөххө, 276 быһылаан түмүгэр сүрбэ алта киһи суорума суолламмыттара уонна 265 киһи арааһынай таһымнаах эчийиини ылбыттара. Бу сыл саҕаланыаҕыттан бу тохсунньу ыйга уже сатыы сылдьааччылар кыттыылаах уонтан тахса быһылаан буолла. Аҥаара сатыы сылдьааччылар бэйэлэрин буруйдарыттан, ол иһигэр сокуоннай саастарын туола илик оҕолор. Суоппардар өттүлэриттэн биричиинэлэрэ диэн пешеходнай переходтарга туораан иһэр дьоҥҥо суолу биэрбэттэр. Маннык быһылааннар үксүн уулуссалар быһа охсуһууларгар буолаллар. Тоҕо диэн сорох суоппардарга уонна сатыы сылдьааччыларга светофор күөх уота тэҥҥэ тыгар. Сатыы сылдьааччылар өттүлэриттэн биллэрин курдук суолу көҥүлэ суох миэстэннэн туоруулар. Светофор кыһыл уотугар ол таһынан сэрэҕэ суохтарыттан эмиэ бу быһылааннар буолаллар. Тимир көлө инниттэн суолга эмискэ тахсан кэлэллэр. Туруон иннэ тула өттүлэрин көрбөттөр эбэтэр биирдэр көрөллөр. Холобур, бу түөт баласаалаах суолу туоруур буоллахтарынан түөттө көрүөхтэрин наада. Биир бастакы баласаанынан баран иһэр суоппар өйдөөн көрөн тохтуур, онтон холобур үсүһүнэн эбэтэр иккиһинэн баласаанынан айаннаан иһэр суоппар өйдөөн көрбөккө түннэри көтүөн сөп. Саамай хомолтолооҕо диэн улахан дьоннор суол быраабатын оҕолор көрөн турдахтарынан кэһэллэр. Ардыгар төрөппүттэрин кытта бииргэ сылдьар оҕолор быһылааҥҥа түбэһэн эмсэҕэлииллэр. Ол курдук, тохсунньу ыйга Дьокуускай куоракка Ленин проспегар 10 саастаах оҕо улахан дьоннор светофор кыһыл уотугар суолу туораабыттарын көрөн батыһан массыынаҕа киирэн биэрбитэ. Ярославскай уулуссаҕа 12 саастаах оҕо аҕатын кытта көҥүлэ суох миэстэнэн туораан иһэн эмиэ массыынаҕа киирэн биэрдэ. Ити этиллибит быһылааннарга оҕолор хата улаханнык эмсэҕэлээбэтилэр. Инник улахан дьоннор төрөппүттэр, суоппардар буруйдарыттан хомойуох иһин быһылааннар аҕыйаҕа суохтар. ГИБД үлэһиттэрэ аҥаардас былырыын 7 тыһыынчаттан тахса көҥүлэ суох миэстэнэн туораан испит сатыы сылдьааччылар ааттарыгар административнай материал толорбуттара. Күн хараҥа өттүгэр буолбут саахалларга сатыы сылдьааччылар бэйэлэрин таҥастаргар, суумкаларгар уоту тэйитэр эттиктэрэ суох сылдьыбыттар. Сантан эттэххэ суоппар ыраах уотунан айнаан иһэр буоллаҕынан, холбоон айнаан иһэр буоллаҕынан сатыы сылдьааччыны уже 350 метртэн тэйиччи өйдөөн көрөр, онтон чугас уотун холбоон иһэр буоллаҕына, оччоҕуна 200 метртэн тэйиччи өйдөөн көрөр. Суолга-иискэ куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай инспекция бу бары суоппардарга билигин тумаммыт намтаата, ол эрэн син биир суол халтыраан, ол иһин өрүүтүн куттала суох оскуорускатын тутуһаргытыгар ыҥырар, чуолаан бу үөрэх кыһаларыттан билигин пока тохтоон тураллар, биллэрин курдук карантин буолан турар, ол гынан баран кистэлэнэ суох оҕолор бу кэмҥэ иһин биир арааһынай оонньуур кииннэргэ сылдьаллар, киинэлэргэ сылдьаллар, оннуттан бу Ленин болуоссатыгар даана, Орджоникидзе болуоссатыгар да баар горкаларга иһин биир ыһылаас кэмҥэ кэлэн хатааһылыыллар. Ол иһин дьон элбэх сылдьар сиригэр куттала суох оскуорускатын бастатан туран тутуһун. Онуттан бу пешеходный переходтарга светофора суох пешеходный переходтарга хайаан даҕаны киһини көрөр да көрбөт да буолаххытына иһин биир оскуорускатын кыччатан биэрин, бытааран биэрин. Онуттан төрөппүттэргэ эмиэ этиэ этибит оҕолоргутугар суол быраабылатын өрүүтүн санаттын, уонна хайаан даҕаны бэйэҕит холобур буорун уонна бу суол быраабылата тутуһар наадалааҕын өйдөтөн биэрин. Миэхэ манан иһитиннэрим бүттэ. Истибиккитин иһин махтал. Аана эйиэхэ кэлэн иһитиннэриин тиэрдибиккэр эйиэхэ махтанабыт. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл санатыа этибит. Сотору кэминэн аҕыс чаас 30 мүнүүтэттэн биһиэхэ быһа эфиргэ бүгүҥҥү эмчит рубрикабытыгар аллерголог быраас кэлиэҕэ. Онон бэйэҕит ыйытыыларгытын төрдүн 2 38 97 нүөмэргэ быһа эфиргэ биэриэххитин сөп. Уонна 8 914 279 22 62 нүөмэргэ ватсабынан эмиэ ыытыҥ. Ити этиллибит WhatsApp түлүпүөммүт нүөмэрин нөҥүө эҕэрдэ кэлгэтин чугас дьоҥутугар бэлэхтээн сарсыардаттан үтүөнэн, дьолунан-соргунан чугас дьоҥутун үөрдүн-көтүтүҥ саҥа күн эһиэхэ анаан үлэлиирин умнуман.